Te vamos a enseñar los ruidos que podemos escuchar en una auscultación pulmonar. Lo primero que tenemos que tener en cuenta es en la auscultación hacer la comparativa, teniendo en cuenta los 6 puntos cardinales de los pulmones, para así darnos cuenta qué tan ventilados están desde ápices hasta las bases. El primero es el murmullo vesicular, el cual es un ruido normal y debemos encontrar presente en todos los campos pulmonares. El estridor, este ruido aparece cuando hay un aumento en la turbulencia de la vía aérea proximal debido a una estrechez en su diámetro. El roce pleural es un ruido similar al crujido que se escucha durante la inspiración y la expiración. Este se produce cuando las capas pleurales se encuentran inflamadas y hay frote entre sí, como puede darse en la pleuritis y el derrame pleural. El roncus se caracteriza por ser ruidos graves y profundos que se escuchan durante la inspiración y la expiración. Estos suelen indicar una obstrucción de las vías respiratorias grandes, como en la bronquitis crónica o una bronquiectasia. Las sibilancias son ruidos agudos que se parecen a un silbido, especialmente se escuchan en la expiración, y estos dan cabida al estrechamiento de las vías respiratorias. Pueden encontrarse tanto en el asma como en la bronquitis. Los crepitantes son ruidos secos y crujientes que se asimilan como un ruido burbujeante. Estos se escuchan principalmente durante la inspiración y pueden indicar líquido alveolar o en las vías aéreas pequeñas. Suele darse en la neumonía o en el edema pulmonar.